Bhí seachtaín teicnóireachta cruthaithe Kinia ar siúl i mí I bhran I bhliana. Ar an dtíine an 9 lá déag bhí tech Féile ar siúl in Nílige, agus ar an sathar bhí tech fest ar siúl go dá hanga. Tháinig oscionn 600 duine ó bheith céile ag gcionn chacham Google I Maria Clia chun agad éachtaí a chéanrú agus an páirte glachu I ggéir na teicnóireachta cruthaithe. Le ceithre bliana anuas, tá drámanna éagsúla ó Club Oige, Gaeilge Mhacailín, as Mhacailín, Porteach I tech Féile chuile blian, agus is dótha gur bhí príomh-aim an fáil sin ná go bhfuil lá iontach curtha le chéile ag foireann Kinia. Ó hús caithfidh mé a rá banamid an uirrid sin sásamh agus sult agus tarbhith as. Is mi sé Sineadní Inigan agus tá mé mar múntúir ag láiste glór na mara. Yeah, cinnte, I suppose an dúchláán ó thaobh na múntúirí de nuair atá de smuoine bheith rud mar seo a chur I bhaim sa scóil ná bíon daoine bortha nach mé an tuiscin dacu nó nach mé si mar sanólia ar nó nach tuigeann siad chuna san trala bheith úsáid ach leis an tréinál ar fád tá duine eile ar an tíbheile an fón ó tíbheile a rifost I gcónaí chun ceir lei sin. Smis bar bín choistil tá gobar cos nachra chun na gáilbh tá muid gobar le Kinia le na bliantanús níos agus sprálinn an éagslucht imachtaí agus rudí fa mu deis tríalhaintes tíad bheith páirtglób agus ceach mór agus chuinn se ar gosmuid agus oscainn se bharsúla mín teach nólacht nó atá an lár na húide. Smis Adam ó Fláinile, tá 17 bliain d'aois, tá mo bailíothraí chun na Gaillimhe. Tá simán mór agam is cuasaí scoineannach de agus is rud iontacha Kinia le haidh cinál tacaíocht agus inspráid a thuirt le daoine mar. Clúdaíonn muid rudí eile mar campa editing chun an áitear form amach agus an blinse caite le duine an ceithre bliain dhearann muid sconán ar buú an dúis an blinse caite Kinia ar de bheanam líam Lísa agus sin an áitear form an inspráid gan tosaí na scoineannacht agus bhaid sin bhí mé gobar cúpla chlór le TG cethir de bheanam sí leile agus rudí mar sin agus sin an áitear form an inspráid chun sconannach féine dhéanamh. Mullen de daoine eile teachtaí tech Féile mar thugann sé cúcht agus sppraga chun rudí eile dhéanamh amach sa meán agus tá glór rudí difriúla a rudí le gachtainna. So, céir de dhearfing do daoine atá ag déanamh machnamh ar teachtar bard leibh. Chuir deire leis an smaoinemh agus déine. Be rudí iontach é agus bana sibh an sult agus an tarbhith as. Gom féin nuair a thosa mé, ní duine teicnoliaachta mór mé héanach an airad. Ach, rinne mé an tréinál, agus bhain mé tríal as, agus tá méid sin fólam agam féin le linn na heistear seo, ach tá rudí le fólam péiscéile, agus tá rudí le fólam mar foireann, agus tá fásán, agus fios, agus neartú, agus cumarsáid, agus síl sóisialtaide. So, mulling go mór just an léim sin a thógáil agus búlasteach glób agus chuirtús le de thuras féin.